Namanya kalau buat saya ini motor boleh juga sih kan. Dok, motor. Kan. Emang lu bisa naikinnya? Bisa dikit-dikit kan. Ya cuman gua mah nggak tega aja kalau ngeliat tampang orang susah. Lu serius? Emang main motor? Kan, serius sekali be, saya gagahan dikit bawa motor mah. Ya, tapi nanti lu gua kasih jangan lu jual ya. Iya kan? Nanti lu pura-pura hilang motor nih. Nih remote-nya nih. Bukannya TV, motor juga sekarang pakai remote. Ini serius kan? Ya udah. Waduh, makasih banyak kan. Waduh. Jam tangan. Iya kan? Udah. Terus lu pergi lah. Bye-bye, hati-hati ya. Makasih kan? Iya. Tumben dia baik banget sama gua. Ya udah. Makasih kan? Bu. Ngapain lu? Ngelamun baik. Itu pengen motor kayak juragan. Ihi, ngimpi. Ibu kayaknya ngimpi, po ya namanya pengen mah. Pengen sama. Kel. Ukuran kayak lu nih. Jangankan motor bagus, second aja masa lo jauh. Ya, po namanya pengen mah kali be kejabah sama Allah, po. Pengen yang kayak juragan, naik juga pakai jengkok lo. Ya. Jangan kebanyakan ngimpi, ntar tambah pendek lo, jadi komeng. Ya. Tega amat tuh. Begawe yang bener, emang gaji lu berapa sih? Pengen segala punya motor baru. Nanti saya buktiin, po. Pengen motor kayak juragan, saya buktikan. Kel. Ampun. Mimpi jangan kebanyakan. Udah keliling belum begawenya? Udah habis keliling, po. Ini baru ngaso. Bukan gua liatnya tuh blon-blon ngebul itu muka lo. Motor kali ngebul. Emang po mau kemana? Ngomel melulu. Kayak gua dong, gua mau ngasih arisan ku juragan. Makanya ge jadi orang mah. Contoh gua. Keliling lo, gua yang bener. Ngomel melulu. Assalamualaikum. Salam. Duduk. Juragan. Iya. Bilang lu mau waleh ini ya. Waleh apa baru besok mau ngampung. Arisan bisa satu doang. Iya nih, alasannya begini juragan. Kambing mati, terus kroto disengket orang. Sekalinya sih abang suruh begawe sama Pak RT. Pergi kemana tahu, udah saya belikan perlengkapan segala apa kedasi kupu-kupu itu berarisan pakai beli-beli hanya nggak tahu kemana bu. Jadi bu juragan, jadi saya bingung buat bayar arisan. Oh, ini udah waktunya. Iya. Saya pikir kemarin saya bisa ikut tiga. Tapi ngomong-ngomong mau ngelamar pegawaian itu. Iya, tapi dia nggak kemana tahu, sudah beli dasi kupu-kupu juragan, mau ke bar arisan, jadinya dia. Ya udah jangan nangis, udah biarin kalau emang buat satu nggak apa-apa. Yang penting daripada tiga lu ntar nunggak-nunggak, gua kadang ngalang-ngalangin. Saya pikir lo si Fatimah yang bilang orang pegawai enggak, lakinya orang jelas gawainya enggak dua ilo kan seorang bisa. Saya pikir begitu juragan, jadi saya mikirnya bisa tiga, taunya saya satu doang. Ya udah sekarang begini aja. Kalau emang begitu ya udah begitu, yang penting ikut satu juga bener ya, tepat waktu. Terus mudah-mudahan lah laki gue dapet pegawaian, siapa tahu ntar bisa nyusul. Sama kalau laki saya misalkan bisa pegawai mah 5 kok saya ikutin beneran juragan saya mah aslinya. Ya udah jangan maksain. Nah, jangan kebangetan ikut-ikut kayak orang kaya yang duitnya banyak. Ya kali bis kecipratan bisa begitu juragan, tapi yang bener apa ya juragan ya? Ya udah nggak apa-apa. Ya jangan marah ya juragan ya, ikut satu doang nggak apa-apa ya. Enggak. Bener nih. Ya bener. Juragan kapok lagi, saya ikut arisan. Kita mah udah biasa ngadepin orang susah kayak gitu. Ya juragan udah mau pisan. Ya udah tuh juragan, saya lama-lama ya. Makasih juragan ya. Ya Allah baik banget juragan mah. Ayo juragan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang dasar ya kalau ngadepin orang susah kayak gitu tuh. Disuruh ikut arisan satu, katanya ikutnya tiga. Kuat, jangan takut. Jangan takut nalangin juragan, laki ayah masih kuat. Sekarang udah waktunya datang ke rumah. Ngemis-ngemis, ngeluh-ngeluh, katanya saya mau ikut satu aja juragan. Segala krotoknya lah dicolong orang. Dasar, emang orang kalau udah susah udah dah banyak alasan. Ay, Fatimah tuh gua arisan pengen. Ah, gua liatin ah. Ay, si Fatimah mau kemana ya? Ngapain ya? Udah bener itu. Gue ikutin ah. Gue pengen tahu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, maaf juragan. Ya, datang lagi nih. Duduk, duduk, duduk. Ada apa ini? Itu, saya mau ngomong-ngomong itu juragan. Arisan. Saya ngomong-ngomong iya, nggak jadi dua ya. Iya, udah alhamdulillah baik. Dikirain mau ngasih. Saya udah jadi dua. Jadi masih satu aja. Nah, tahuan kan? Cuma satu. Nah, sama banyak. Bagian mau bohong apa? Ya, intinya mas saya mau cerita apa lagi? Ah, gue lihat dia. Kalau dua, apa lagi? Belum tahu. Dapatkan nasi saya di sono. Pulang juga belum ini. Saya belum tahu kabarnya. Jadi ceritanya satu doang. Iya, intinya begitu baik. Jangan bilang ya. Tangga saya. Tangga sebelah, ya. Bilang-bilang ya. Tapi ikut satu juga biar benar ya. Iya. Pokoknya jangan sampai telat. Oh, mudah-mudahan. Tanggal 5 pokoknya ya. Gitu. Iya begitu aja jurangnya. Sama jangan bilang-bilang tetangga aja. Saya ikut satu ya. Ya, saya pulang dulu ya. Assalamualaikum. Masya Allah, gua mau udah girang, dikirain ada tamu kali hari ini ngebawa keberuntungan. Ah, udah ditamuin orang susah semua, pada ngegagalin arisan, pada sombong banget. Disuruh ikut satu, pada ada yang dua, ada yang tiga, akhirnya udah waktunya kan pada ngeluh. Nah, capek dah kalau urusan sama orang susah, pusing lah. Si Fatimah, kirain gue dia mau bayar dua, taunya satu. Alhamdulillah sih gue ada temennya jadinya. Bagian gue udah lewat mari gue tanya, ngaku ada dia tuh. Dia kan sama gue banyak lagu. Aduh, Fatimah, Fatimah. Woi. Main gitar bae bukan keliling kampung lu. Enak amat rumahnya lu. Ngaso RT, ngaso jam segini baru ngaso lu. Udah ketahuan emang di kampung kita lagi banyak hilang kambing, hilang HP. Bukannya keliling. Abis keliling Pak RT ngaso, ada gitar main gitar be dulu. Ngaso. Lu katanya harus punya pegawaian, sekarang dikasih pegawaian lu males-malesan mau gimana sih? Wah, masih keringetan Pak RT tuh, tuh. Wah. Yaudah, ayo sekarang kita keliling deh. Iya, Pak RT. Ayo, ayo. Berangkat. Ya, ayo. Itu gitar nggak mau dibawa-bawa, taruh gitar. Ah, kayak orang ngamen bro gitar. Udah yuk. Ngapain tuh bocah? Oi, Pak, pamannya habis dari rumah juragan. Iya dong. Wih, Pak, sini dulu, mau nanya. Nanya apa lo? Bu habis bayar arisan berapa? Atuh gua mah langsung dua, gua mau bayar. Pak, Mbok masih sombong bayar. Ayo mah tahu buat bayar cuma satu. Duit gua baru dari ditransfer sama laki gua tadi. Belepotan. Kemarin. Bingung kalau orang susah. Makanya gua langsung bayarkan. Pak, gini bepo ya. Ayo udah tahu kartu empok, empok cuma bayar satu. Kalau Ayo memang bener Ayo mah tiga, abis bayar tadi sama juragan. Udah deh Pok, kalau orang aduh sama-sama belangsak mah udahlah untuk segala. Gua bilang satu tadi sama juragan, satu kaligus bayarnya. Begitu, pemilu satu. Laki jarang pulang juga, Pok, duit dari mana Pok? Kemarin aja seminggu empok orang keluar dari rumah, janjian Pok orang punya beras ya. Ya baru-baru buat bayar arisan. Beras mah banyak. Gua mah seleter gak, gua mah. Udah, orang gue hitungin. Udah jangan pura-pura. Udah kamu jangan bohong baik Pok. Lagian lu mau udah pada main teater apa-apa. Udah latihan kan 17 masih lama. Iya. Oh, lu berantem Pak RT. Berantem. Atuh lihat-lihat tuh no. Lu main gitar bae bukan dipisahin. Ayo kita pisahin, ayo. Ayo, ayo. Apa begini? Mau satu, mau dua, mau berapa? Ada apaan sih, Kok? Ada apa ini? Ada ribut baik. Ada apa nih? Udah lah, ada sosokan nanya lah. Kayaknya kita main-main loh. Ih, kalian nyebut Ya bukan kok saya misain, empol kayaknya bukan begitu. Siapa lu misain campur barengan baik. Maling mah maling aja sih. Ya. Sosokan lu jelas lu milu-milu. Udah mah jujur banget jadi orang. Kata gua juga lu yang belakang gua. Udah, Pok. Udah. Ini ada apa nih? Kata-kata apa nih? Itu Pak RT si Fatimah. Nih, dia nih. Ya. Nggak urusan orang banyak. Udah. Satu ngomongnya ya. Ya. Lu lagi. Satu-satu, Udah. satu-satu ngomongnya. Ya, satu-satu ngomongnya ya. Dia mah tuh ikut campur belok. Keselin, gua udah kesel, udah kesel. Ya, ada apa ini coba. Saya pengen denger ada apa ini. Ini Pak RT, dia tuh ngomongin saya tahu dia ikut arisan cuma satu. Bayarnya dia ikut dua, tapi bayar satu masa ngaku dua kan bohong ya. Atuh urusan saya Pak RT, cuma saya mau ngaku dua kek, mau ketiga kek. Terserah saya. Tapi kan nggak boleh gitu ya Pak Sekarang RT, begini. dia bohong. Kita kan emang orang nggak punya. Jadi jangan ngikutin kemauan, tapi kemampuan. Tuh, dengerin Pak RT kalau Sekarang ngomong. Bayar satu, ya. Sekarang udah salaman dulu lah. Ya Ya, nggak mau orang kampung begitu ngapain salaman juga itu. udah kita saling ya namanya sama tetangga mah. Wajar lah sedikit-sedikit tapi kita harus berbaikan ya. Ayo. Salaman ayo, lu. Pok. Ayo, udah, Pok. Tuh. Udah, Pok, ya. Udah, Pok, jangan Malu, ngomongin malu, baik-baik. malu, ya. Dan kebohong. Ya. Maafin gue ya. Kalau orang punya mah orang punya baik. Udah sekarang Pok pulang duluanan ya. Kalau ntar kalau pulang bareng mah pada berantem lagi sering cakar lagi. Ya. Ya, ya. Udah ya, Pok ya. Pak RT, Ya. makasih ya. Ya, udah. Pulang Pulang, Salaman pulang, dulu lah, orang salaman sama RT. Orang, ibain lah orang mah. Ayo pulang sama gua. Ya, udah. Udah, Pok tungguin dulu di sini ya. Ya Pak RT, makasih. Ya, jangan pada berantem baik kita mah. Ya. Iya Pak RT, makasih Pak RT. Oh, biarin dianterin ke stekel dulu no. Iya bagian nih, ke laut atau sekalian. Ih, jangan begitu sama tetangga mah. Kita tetangga ngeselin ngapain? Udah sekarang Pok pulang dah ya, udah jauh ya, udah ya. Ya Pak RT, makasih ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Kesel banget. Aduh, keluarga kalau yang begini nih. Udah lu pulang no, pulang no. Lu ngapain lu lagi? Gara-garain gua lu. Lu kagak ngeliat lu gua tuh. Apa itu? Aparat. Aparat. Tuh. Boleh nutur di mana? Ya elah nutur kagak ngeliat apa? Gua baru begitu Nutur. doang udah sombong. Udah pendek pakai baju hijau. Wah, alah udah timpalannya dah. Ya, udah sana balik lu. Udah sana lah, jangan nanya gua. Punya warga begini ya. Warga pada berantem baik, RT yang jadi sasaran sama Hansip. Udah Hansip lagi tadi dikatain maling, padahal kan dia udah insaf. Dia emang setiap orang juga punya masa lalu, ya. Tapi sekarang dia kan mau coba bertobat. Astagfirullahaladzim. Apa-apa juga ini RT, baik jadi salah ini. Apa-apa RT, apa-apa RT. Ibu-ibu anak manja.